transpor delo. Personn pa kapav dir. Ki nou pran lafer Kaya, ki nou pran lafer Sarpati, ki nou pran lafer Gro Raysak, de afer Gro Raysak. Mo krwar, dan bann dernie lanket preliminer, sof dan larepiblik, listwar de larepiblik, se mwa ki... Me sa kes la, sa kes la, ena ramifikasion politik tre larz. Mo espere bann dimoun dan gouvernman dabor, bann dimoun dan lopozision, pa nek kit parlman ale, bann dimoun dan lopozision, zot ena enn travay pou fer. Plis zot trouv pe koze, mo krwar zot tike. E pena pou ena respe pou ninport ki establishment. Ki ve dir mwa, respekte institision, mo respekte tre bien. Me selman si institision pa pe fer so travay pou fer cover up, nou pa pou rant dan okenn form de cover up. Nou touletrwa inn pran serman an piblik, devan Lakour Siprem, prenan Dieu kom temwin, ki nou pa pou per pou dir seki bizin dir, fer seki bizin fer, defann seki bizin defann, avek tou kouraz e lintelizans ki nou ena. E se sa ki nou pe fer. Si ena sertin avoka zordi vinn konplezan, sa zot rol. Si ena bann organizasion ki sipoze defann avoka pa fer so travay, sa zot reponn a zot destin. Me nou zordi, yer nou'nn informe, zordi nou vini. Kan nou vini, savedir et egal al devan lezot lakour, al prepare laba, apre vinn isi. Nou'nn avoy enn let pou dir maintain. Bon, pou koumans avek, mo pou avoy enn let sef ziz, ensidswit. Me erezman, mo ena mo kamarad Sanjeev ek Anouk, inn la, inn koumanse. Sa kes la, mo redir, ramifikasion politik, ramifikasion mafia, tre, tre larz. Et egal ki zordi, si pou dir mwa pou tir enn papie dan Mauritius Telecom, pou tir enn papie dan ninport ki lezot plas, lor telefonn, lor incoming, lor outgoing, lor SMS, li fasil bife atraver si enn inzenier ki bon. Donk, bizin ki lakour pran so responsabilite, bizin ki biro DPP pran so responsabilite. Nou kone ki dan sa kes la, la nou ena Dokter Boolell ki sa rapor la, e nou pou, mo dir bien, Dokter Boolell ek lezot kamarad aletranze pou bizin fer enn rapor lor seki nou apel rapor lotopsi. Bizin ki, kan dimoun fer rapor lotopsi, ninport ki dokter, personn pena lien familial. Nou pou vinn lor la. Donk, pou nou zordi, si nou ti a kontan fer li. Me mwa avek Teeluckdharry, touzour ansam, dan lafer PMS, ena enn ta statement ki finn done, ki fer PMS pa ankor ena nanye. Ki fer sa pre, sa vites isi la.